Bosen bet gua di rumah mulu. Main dah ah gua. Mana ya gua main nih ya? Nah, itu kayaknya Bang Liman. Bukannya dia lagi di luar negeri. Kebetulan banget nih, gue mampir ke anak-anak, gue minta oleh-oleh sama Bang Liman. Ah, kali dia masih ada sisa oleh-oleh. Coba ah gue kesana ah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ah, Bang Liman udah pulang. Po, le, Pos apa yo? Le, po, le, leha. Nah, iya. Dari mana be baru nonjol? Yang ada lu gue tanya. Lu pulang dari luar negeri? Iya. Eh, dah. Romania pulang dari luar negeri pasti banyak oleh-olehnya ini. Iya, bang bang sedikit-dikit doang mah ada. Tapi udah ada perubahan. Emang begini bae perut doang yang maju. Eh, dah. Ya udah mana lah kita bagi oleh-oleh kali masih ada sisa-sisanya. Mau? Iya, mau lah. Mau udah sebulan bagian ya. Lagi yang penting namanya juga oleh-oleh kita menerima baik. Udah, Jul, lanjut. Bang, siapa? Ada temen lu? Dari mana? Eh, dari mana? Ya iya. Nah, boleh. Kenalan. Kenalan apa? Siapa? Boan. Boan. Leha. Ya. Gampang itu bahasanya. Hah? Gitu. Iya, emang begitu dari sono dia. Itu bahasa mana lu pada? Bahasa sono. Itu lu mau ngambil apa? Ngambil oleh-oleh. Nah, ini oleh-olehnya. Tinggal ini doang. Boang. Dia ngambil kurma. Ini bahasanya. Dari Arab dia. Ini sisanya. Iya, tinggal itu doang. Udah sebulan tuh, Ge. Ini kagak ngapa-ngapa udah Udah sebulan. kagak enak. Iya bang, manis bang. Gak nemen lah tuh. Di sini ada yang jual kagak? Ada. Ini sih apa namanya tadi? Korma. Berapa di sini? Di sini. Nah, Di sini mah paling, Ge. Berapa tuh? Murah dah. kalau di sana? Mahal. Ada nih. Ada. Orang mana lapar, Pok? Enak manis. Iya, habisin dah. Enak. Ya, orang lagi saya cuma tuh Lu nggak doang. bawa ya? Ya, bawa kita. Bawa kagak ini ntar? Bawa. Beneran? Bawa emang tinggal segitu doang udah. Nggak, dia mau makan nih, Jang. Iya. Udah bang ya, gue balik deh ya. Iya. Makasih ya. Bang, siapa namanya? Boang. Boang. Ya udah bang Boang. Boang. Ya udah, apa dingin gua. Mm-mm. Eh bang Boang ya. Iya, Bang Iman, iya. makasih ya. Iya, iya. Males banget dah ah kalau ke pasar mah nyari gituan. Apa sih namanya gue lupa. Nah, itu ada tukang sayur. Kan dia belanjanya di pasar, gue tanya aja. Eh, orang mau beli, mau jalan dia. Ada apa? Itu gue nyari apa ya namanya, gue lupa ya. Apa? Lu jualan apa sih nih? Sayuran. Ya apa dah? Oh, ikan asin kali, ikan asin. Kagak, gue nyari ituan. Hitam, Sayur asem. hitam bulat pokoknya. Hitam bulat, Iya. hitam bulat. Itu kali tuh. Nah iya ini dia. Ngapa gue kesono-sono ya? Mm-mm. Nih, gue beli semua. Semua. Iya. Alhamdulillah diborong. Nah kan, Mm. lu bisa mangkal sini. Iya dong. Nah berapa ini semua? 20.000. 20.000. Iya. Murah banget. Ngapain segala ke Arab ini ya? Lah, ya ngapain mahal-mahal sih ah kita mah dagang. Ya udah ya. Iya. Kan lu sering mangkal di sini ya. Iya, iya. Gue bayarnya besok ya. Iya, gampang. Gue lupa bawa duitnya. Iya. Nih lu kenalin Mpok ya, Iya, yang paling Mpok anu. Bohai, Iya, iya. yaudah ya, besok ya. Siap. Dah. Eh, ngapain ya? Eh, ngapain? Eh, Lagi nungguin. ada RW-nya. Ada di dalam. Lah, ngapain ditungguin orang digeroin? Udah ketok? Belum. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Pak RW. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Berisik Eh, kirain banget lu. kita kagak ada. Oh, no, udah tadi tungguin di dalam baik. Ya, gue lagi ngurusin surat dia. Ada apa? Surat saya belum diurusin. Ya, mau gampang ah. Eh, bocah mana? Iya, bocah siapa? Segala anu si Ben. Benyamin, Ben. Terus? Terus Bang Benda. Terus Ya itu bocah pada kemana nih? Gua ada oleh-oleh nih. Gua mau ngasih oleh-oleh. Masih pada tidur di rumah si Bendo. Buset, udah jam segini tuh bocah. Rezeki Habis patok begadang, ayam dah. habis begadang ronda-ronda. Iya, banguninnya. Taruh gue ngurusin poin dulu ya. Ya udah, saya nggak diurusin. Mbak, suratnya ntar aja saya anterin ke rumah ya. Gua pulang dulu. Ya. Iya, Pak. Pak, lah, ayo. Siapa itu? Bos apa? Gua sebelah sono. Saya mau ajak kerja. Udah. Yaudah. Lah, sebentar saya mana ini Pak RW? Oh, lihat. Masih pada molor kan? Nah, iya itu dia masih pada molor. Molor, masih gadang malam Ya dia. ampun, Samperin. jam segini masih pada molor ya. Samperin. Ayo. Jam segini masih pada molor. Wih. Dok. Ben. Hei bang, Bangun, bangun, bangun. bangun lah, buset dah. Ampun dah Ada cewek gua. cakep, ada cewek cakep, no, bangun deh. Cewek cakep, bangun, bangun. Bangun, bangun, bangun. Bangun. Bau-bau berandut, ampun dah gua. Bangun, disuruh bangun, bangun. Ada yang nyariin tuh. Belakang, belakang. Ngindur masih. Bang, bangun lah. Mana cewek cakepnya? Nih. Ya. Ya, muka umbul-umbul kusut gini, cak. Lo mau busuk. Awalnya ada penting sama lu tuh. Nih gua pengen oleh-oleh dari luar negeri. Beli lo. Iya. Oh, mau kuliah. Beli piring apa Bang RW pinjem, Neng? Lah rumah siapa gua mau beli piring lu ya lah. Emang siapa yang keluar negeri? Bang Liman. Liman Binting. Bunting, bunting. Bunting. Oh, bunting. Iya. Nah, pas banget nih gue boleh oleh ada minumnya kan. Ini es ya? Tadi mah gue di jalan sampai habis sebungkus. Manis banget rasanya. Sakit apaan sih itu, Pak? Lah, ngapa lu pada begitu lu laguannya dikasih makanan dilepehin? Gila. Kan lu bajir. Ini apaan ini? Itu dari Arab. Nah, tadi mah gue habis sampai sebungkus manis banget. Kurma. Iya, kurma. Busetnya bukan kurma, Pok. Lah, emang apaan ini? Bukan, gue pagi-pagi nih panen. Ini mah asem. Asem. Lu bocah udah. Ya gue belinya di pasar. Oh. Cobain, cobain. Cobain sekarang. Kurma. Cobain. Cobain dulu. Kurma. Iya, cobain. Cobain. Ini kurma kan? Cobain Cobain dulu. dulu. Sama nggak sama yang lu beli? Rasanya yang lu makan tadi tuh. Enak. Kok beda, Bang? Wah, bener-bener lo. Kalau gue belum kena apa-apa dari malam, timpanin asem. Enak kan rasanya? Enak apa? Enak. Ini berarti salah gue belinya. Pagi-pagi gue dipanin asem.